Kia ora, kei a koe tēnei pukapuka? Ka pai, ko ngā kōrero nā Heni Collier Poi, ko ngā pikitia nā Ellie Tio. Kānga papā! Kānga papā! He kōhua. He kānga. He pata. He ahi. Papa! Papa! He tote. Papa! Papa! He tote. He reka.